Lero panyasa voice box Abile Banda omwe akhala kwa nthawi yayitali akumalankhula motsutsana ndi utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Douglas McCarthy Chakwera akuwapempha adalitso kabambe ndi chipani chawo cha UTM kuti chonde taganizani mofatsa mubwerere kumene inuyo mudachokera ku chipani cha Democratic Progressive Party powauza kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndokonzeka kuti akawalandire ngati mwana osochera. Nde mati musanachoke timati mungotiuza maganizo anu ndi conversation below kuti zimene akunena Abile Bandazi ndizoona inyo ngati Malawi mukuona bwanji kuti ndikoyenera kuti adalitso kabambe abwerere ku chipani cha DPP kapena apite ku chisankho paokha. Mutiuza in the conversation below pompano panyasa voice box. Olemekezeka Amalawi anzanga, olemekezeka abwenzi ndi alongo, olemekezeka all patriots, abwenzi ndi anansi kwina kulikonse amene mmalikonda ndi dziko lanu la Malawi. Mawu amene adalankhula malemu mbusa John Chilembwe, mzimu wake utse mumtendere, lero zikuchitophera mphongo kuti palidi anthu ena amene ndithu amalikonda ndithu dziko lawo, amene who are genuinely and truly patriots. And one among them is this comrade, James Chimoto. James Chimoto, I have never met or seen you. Ngakhale ineyo sitidakumane koma nyimbo zimene mumayimba, I genuinely feel inspired because you have a point, or you also have a genuine reflection here dziko mmene umalikondera dziko lako. That's where the spirit of patriotism is exhibited, is being genuinely exhibited. Whether you come from the north, whether you come from the south, whether you come from the east, or whether you come from the center, so long you remain a citizen of the republic. You are a patriot. You are a Malawian. You genuinely love your country. You have a common goal for the country. Let us all stand together as one. Amayi ndi abambo, dzina langa ndine Bile Banda. Dzina langa ndine Bile Banda. Zomwe wapanga James Chimoto ndi chimodzimodzi ndi zomwe anthu ambiri akupanga, kuphatikizanso other fellow patriots amene amalikonda dziko lawo. Olemekezeka bambo W. Kachenje uku kulowa Shile, I am genuinely behind you. I am solidly with you. Which is why ndimanoti amayi ndi abambo, tiyeni pangavute maka tikondane ndipo tilikonde dziko lino la Malawi. Amayi ndi abambo, Malawi ndi mmodzi, dziko lathu ndi limodzi, tonsefe ndi amodzi, cholinga ndi chimodzi. Wina aliyense is having a genuine common goal. Ndi mtima umodzi, kufuna kuteteza ndi kuombola Malawi. Ndibwerenze
dzina langa ndine Bile Banda. My comrade and my patriot, James, ndigwirizane nawe. This song that you have been singing, including nyimbo imene mukuyenera mwaimbai apapai, James, yolira mzimu wa malemu Saulos Klaus Chilima SKC. I am in genuine agreement with you, and which is why I wish to urge, and not only call, but I wish to urge SKC's so sukugona muntendere kumene uli. Pozindikira kuti chipani chimene mudachifera, mudasiya in tatters, mzimu wanu sukuwutsa muntendere, which is why people amene mudawasiya sakutha kukhala pa mtendere chifukwa choti dziko sili kupita chitsogolo malinga ndi mene mavuto amene tikukumana nawo m'dziko lino la Malawi. My comrade and my colleague, I am talking to you, my friend and my brother, DK, Dr. Dalitso Kabambe. What this colleague is talking about, Kamoto, James, he has a point. He has a genuine point. Walk back. Don't go back, but walk back to the Democratic Progressive Party. Mugwire ntchito limodzi with His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, because the point which this comrade is talking about is genuinely correct. Ndizona nditu tiyena mtu amayi ndi abambo tigwirane manja titeteze dziko la Malawi pakuzindikira kuti mavuto ndi ambiri koma zokoma ndi zochepa. I wish to agree with you. I can't agree more with you, my comrade. I can't agree more with you. You have a genuine point. You are more than a patriot. You have demonstrated a genuine spirit of patriotism. Iko ndimene anthu ena, some other comrades, amayankhula just a few days ago, ndipo andilankhulira malingaliro ndi nkhawa zanga zonse. You colleagues and comrades, in nyimbo many malankhula, the narrative that you've heard, mumayankhula zona nditu, ndipo mafotokoza zolikonda dziko, kuonetsa kuti inuyo ndinu anthu amene who are genuine fighters. You are fighting for the genuine cause of this country. And Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, here is your son, Bile Banda. I wish to urge and encourage you, Your Excellency, zomwe anthu akunena ambiri akuchita kuonetsa kuti they have a genuine heart and the spirit of patriotism, kuti tiliphule dziko la Malawi, tichoke pa umphawi mamavuto amene tili. Achita kunena kuti kaya muyende, kaya anthu zimene akunena kaya muli pa wheelchair. People don't care about that. Koma the truth and the reality is, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, you are in sound and good health. Zomwe takuonani Panjamba Freedom Park, Your Excellency, you were in good health. You genuinely were genuinely highly protected. Chifukwa chakuti anthu amene amafuna kupanga zinthu za umbanda sangakwanitse ndipo sadakwanitse, ndipo Mulungu wakumwamba sakwanitsa. We have God in heaven. Ndipo tiye tifunirane wina ndi nzake zabwino pozindikira kuti kuli Mulungu kumwamba.
ndipo mulungu wakumwamba akuona. Mulungu wakumwamba ali nafe. Mulungu wakumwamba akutikuta. Awawa akanganya awa, they have no merit, they have no genuine merit, they will never succeed. Ndi anthu olepera. These are failures. Adatenga boma molanda. Podatenga boma molanda, they failed to achieving all they wanted to achieve. Chifukwa cha ichi, mulungu wakumwamba akantheni. Comrade Mtolo, Bishop Kachenje, W. Kachenje, Tinali Remotes, we are together. Ndipo my colleagues in South Africa, tiene amaindi abambo tuonetse kutekera kwathu kuteteza Malawi watu. Chifukwa Malawi siwobwereka, Malawi ndi watu. Boma ili ndi lolanda. Ndikupempheni Right Honorable Your Excellency Professor Madam Mary Chilima, kindly joining hands with the citizens. Titeteze Malawi watu. We have one common agenda. We have one common goal, and that is to liberate Malawi. Kuteteza dziko ndikulika kuti lidzienda monga mmene mulungu adafunira. Chifukwa enawa adatenga boma li molanda ndipo tisalole zinkhanira zipange zimene wakufuna. Sakwanitsa. They will never and they've never defeated God. They have never and they will never defeat God, the omnipotent Father. Amene mukudzichoti ndinu maprophets. Maprophets are fake. Maprophets ani onyenga. Aneneri abodza. Chakwera is a thief. Chakwera has no merit, has no mental capacity. He cannot do anything and has never done anything credible. Adatenga boma li molanda ndipo zimakupanga akufuna to glorify himself than glorifying God. Ndipo mulungu mukhale nafe. Mulungu wakumwamba. Inshallah. My precious Father and my precious God in heaven. Once again, my name is Bide Banda. My colleague and patriot, what Bakiri Muluzi Television, ndima kunyadira. My comrade, what Bakiri Muluzi Television, my name is Bide Banda. I strongly feel inspired with all that you do because you genuinely have the passion for the interests of the country. Amayi ndi abambo ndimati ndikakhala ndikumaona anthu amene genuinely amalikondadi dziko, amayimadi pachoonadi, ndipo amapanga zomwe mulungu, inspiration that is coming from God. Not even wavering. Osatekeseka koma kuima nji pachoonadi. Mulungu wathu wakumwamba mutimenyere nkhondo isi yathu, nkhondo indi yanu mulungu. The battle is not ours. The battle belongs to you, God. Ndipo ndithokoze anthu amene adaonetsa kutekera kumuteteza Professor Arthur Peter Mutharika, and even those that even supported us in different fronts. Mulungu akudalitseni. Mulungu akuchite nanu, akukuteni, akuchitireni chifundo. Ndipo mulungu akhaledi mulungu. Tichitireni chifundo, tiwoloke Yorodano.
Ndi chifukwa chake ndibwerere kwa anthu awa ndigwirizane ndi James. What you're talking about, Chimoto, James Chimoto, you genuinely have a passion. And my comrade, my brother, my friend DK, Dalitso Kabambe, walk back to where you belong. Walk back and stand by what is inspired by you. Urge your all other colleagues and comrades and walk back to the party. Palibe wina amene akukane. Palibe wina amene atsutse. His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika will warmly embrace you. A prodigal son in the Bible is provided for. The book of Luke. And also adabwerera ndipo adalandiridwa. Ndipo, my brother, you are more than a personal friend. You have accommodated and supported me. Komanso, we have engaged one another in different fronts. And now is the time. Now is the time. Someone, one in the other comrade. Earlier in the day, you spoke passionately. You spoke with all your hearts. My colleague, Mulungu akudalitse. Ndipo you were coming up with clear and genuine facts. Many photocols nditu. Ndipo, Your Excellency, there are people amene akulankhula ndi zolinga zokondadi Malawi. Osati kufuna kudzikundikira wakapena to show them off. They are on top and above everybody. They want to shine. No way. Koma amafuna kufotokoza ndiku to justifying ndiku apanga clarify anthu ena kuti akulu sibwino kuti titero tenti bwere pamodzi titetezane tizindikire kuti dziko linolo tichitire ubwino kuteteza Malawi. Tisachite sokuzafuna khala ndi chisankho sochobwereza. No, we don't need another re-election. Chakwera ndimbava. Ndipo tisalole zomwe dziko lasokonekerali tilolenso kuti dziko lipitire kusochera ndi kusocheretsedwa. Right Honorable Madam Dr. Jane Asa, Mulungu akuchitirani chifundo. You made the most appropriate decision. And Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, you have made a right decision in choosing Right Honorable Dr. Jane Asa. That was a wise decision. Mulungu akaliranu maiwanga. Chimodzimodzi, my brother and my comrade. Ineo Bire Banda, I cannot say much because you have done so much to Bire. Yo wandipangira zindu zambiri zabwino Right Honorable Enoch Kanzingeni Kihana. In your home, in your country, South Africa, you accommodated me. Bire, you don't need to go and look for accommodation. I will accommodate you. And I said, no. I'll book. You said, no. Don't worry. You stay with me. Mulungu akudalitseni, my brother. My brother, Mulungu akudalitse. Comrade, Right Honorable Kanzingeni Kihana. Anthu ambiri amafuna kukhala majera mphotho. Kudziti adzionekera iwo kuti aonekera kuti iwo ndiwo. It's not about hero worshipping. No way. Ndipo what I am urging other colleagues, I want to concur with this comrade. James Chimoto, you have made a right statement, and we need to collaborate, and we need to work together for the betterment of our country. Mulungu wakumwamba
mutichitire chifundo, mutigwire dzanja, mutimenyere nkhondo. Nkhondo iyi si yathu, si yakuthupi, koma nkhondo iyi ndi yake ya Mulungu. The battle is not ours. The battle belongs to you, God. And I wish to praise, worship, and bless you, God. Pakuti ni Mulungu wakumwamba, ndinu ndi Mulungu wa mayankho. Ndinu Mulungu wa mayankho. Ndinu Mulungu wa mayankho. Right Honorable Madam Professor Mary Chirima Bire Banda want to encourage you. Tipangireni mene mungathe kupangira. Any other little support, tithandizeni. Chimodzimodzi, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, Right Honorable Dr. Jane Asa, chimodzimodzi, Right Honorable Bwana Kanzingeni. I wish to give you a better name because you are more than a doctor now. You have made significant achievement and contribution to the country. Malawi tentichitane ubwino, titetezane, titukule dziko lathu, chifukwa choti dziko lathu silikanafika pene lafika apa. Anthu awawa akanganya awa achina chakwera anaba ndi kuwononga Malawi, ndipo Malawi yasokonekera. Ndipo pano we need to go back to the root. Ngati mene anthu ambiri akhakulankhulira, let us go back tikapeze chuma chimene anthu chinabedwa, chinasakazidwa. Mulungu adalitse Malawi. Mulungu ateteze wina aliyense. Tiye tigwirane manja, titeteze dziko lathu. Once again, my name is Bire Banda. Thank you very much, fellow comrades. Thank you very much, fellow citizens. May God, inshallah, bless each one of you. Thank you very much. Stay blessed.